Ошо студияга килгәч, һәр саҡ уйлайым. Ошонда кем утырыр икән тип. Ысынында әйткәндә, минең ошо диванда ултыргым килә, ҡунаҡ булып һәм һорауларына яуап бирергә. Үҙем дә ныҡ тулҡынланам инде. Шуның өсөн ни бында ултырғыста өрөләм. Тойғыларым төрлөсә тип әйтһәм дә була. Чөнки мине бүгенге көнгә хәтле берәү дә төшөргәне юк инде һүрәткә. Вадим, портретты иң шәп төшөргән егеттең хәлләре нисек? Һәйбәт. Кайдан беләм? Сәлам достар, бүгенге проектта мин Илһам Абдулғожинмен танышасакмын һәм уға үземдең кызыктырган һорауҙарымды бирәсәкмен. Мин дуҫтарыма һәм үҙемә лә уңыштар теләйем. Минең портретымда һайларҙар тип уйлайым инде. Беҙҙең тапшырыуҙы быға тиклем ҡарағанығыҙ бар инеме? Үҙем белгән геройҙар менән ҡарағаным бар ине. Ә ниндәй һорауҙан ҡурҡаһығыҙ? Ниндәй һорауҙан ҡурҡмайым бүгенге көндә. Төрлө һорауҙарға яуап бирергә әҙермен. Илһам ағай, һаумыһығыҙ. Минең исемем Майдар һәм тәүҙә мин һеҙҙе тапшырыуҙың ҡағиҙәләре менән таныштырып үткем килә. Беҙ һеҙгә төрлө һорауҙар бирәбеҙ, һеҙҙән яуап көтәбеҙ. Тапшырыуҙың аҙағында үҙегеҙгә иң оҡшаған портретты һайлай алағыҙ. Шулай итеп, кәйефегеҙ нисек? Аллаға шөкөр, әҙербеҙ. Илһам ағай, һаумыһығыҙ. Минең исемем Ятгөл. Бөгөнгө көндә һеҙ үҙегеҙ башҡарған эштәрегеҙ менән ҡәнәғәтһегеҙме? Иң мөһиме беҙҙең бүгенге көндә инәй олатайҙарҙы ҡарау менән мәшғүлбеҙ һәм Сибай ҡалаһында беҙҙең бабайҙар йорто асып һәм уларҙы ҡарау менән шөғөлләнәбеҙ. Илһам ағай, һеҙҙә Сибай ҡалаһында йәшәү оҡшаймы? Сибай ҡалаһында йәшәү оҡшай. Унда бөтә мөмкинселектәр тыуҙырылған, балаларға уҡыу йорттары, төрлө мәҙәни үҙәктәр һәм спорт үҙәктәре төҙөлөп килә. Алла бирһә, икенсе йылға филармонияны төҙөкләндереп үтһәләр, тағы ла күңеллерәк булыр йәшәү тип уйлайым Сибайҙа. Үҙегеҙ Сибайҙыҡы? Юҡ, үҙем Сибайҙыҡы түгелме, үҙем Йәнсыра районы Муйнаҡ ауылынан. Шунда тыуып үҫтек һәм уҡырға Сибай институтына килеп, шунда студент ғаиләһе төҙөп, шунда ҡалдыҡ инде. Һеҙҙең бер райондан килеп сығаҙмы? Сибайҙағы экологик проблемаларҙан һеҙ ҡурҡмайһығыҙмы? Белмәйем, минең ғаиләм бар, 2 балам бар, бер ҡайҙа ла Сибайҙан китергә уйламайым. Ундағы ниндәйҙер проблемаларҙы бөтә республика хакимиәте, Сибай ҡалаһы, халҡы бергәләшеп, ул проблемаларҙы үтеп бөттөк тип әйтһәк тә була инде. Әммә ләкин ул кешенән генә тормай бит инде, шул тәбиғи хәл дә бар бит. Шуға күрә берендә дә ҡурҡынысы юҡ. Алла бирһә, шунда йәшәүҙе дауам итергә уйлайбыҙ. Минең исемем Фәридә. Һеҙ кешеләргә ярҙам итергә яртыһығыҙмы? 10 йылдан ашыу социаль өлкәлә эшләйем. Мин ярҙам иткән төрлө приюттағы балалар менән эшләй торғайныҡ. Ярҙам итергә яратаһығыҙмы тигән һорау булмай. Кемдәр мөхтаж? Беҙҙең мөмкинлегебеҙ бар икән, беҙ аларға ярҙам итергә тейешбеҙ. Һәр бер кеше үҙенең маҡсатына ниндәйҙер ирешер өсөн ошо кемдер инәй олатайҙарҙы ла ҡарарға тейеш, йәтим ҡалған. Һаумыһығыҙ, минең исемем Дилбәр. Һеҙҙең көсөгөҙ етмәгән эшкә тотонорға ҡурҡмайығыҙмы? Көсөгөҙ етмәгән эш бер кешенең дә юҡтыр. Һәр бер кешенең теләге булһа, ниндәй генә эшкә тотонор булһа ла, алдан улар төплө уйлап, шул эште башҡарыу тигән маҡсат ҡуйып эшләйҙәр бит инде. Ниндәй генә эшкә тотонор алдынан да ғаиләнең терәге, эргәңдәге дуҫ-иштәреңдең терәге, ата-әсәләреңдең теләге менән бергәләшеп тотонаһың бит. Үҙең генә яңғыҙ ғына ниндәйҙер эш башҡарыу бүгенге көндә ул бик ҡыйын. Һеҙ ҡарттар йортон асҡанһығыҙ. Ә ни өсөн кәрәк ул ҡарттар йорто? Ул ҡарттар йорто кәрәкмәй инде, ул ысынын әйткәндә. Әммә ләкин мөхтажлыҡ бүгенге көндә бар. Төрлө хәлдәр булып тора. Йәтим ҡалған инәй олатайҙар, уларҙың балалары юҡ булмағанмы, тормош шулай төҙөлгән, что улар кәрәк. Һаумыһығыҙ, Илһам ағай, минең исемем Хәлиҙә.
Һез карттар йортына кемдәрде алаһыгыз? Уларды балалары килтереп калдырам. Біздің ямағаттағы қараштар түрлі бүтінді. Шуға күрә несек әйтем, ол хәзір замана аурулары бар. Мына түрлі ниндейдер иней олатайларды бүті тілектері болған бұғалар да балалары қарай алмайсақ, сүнки олардың өздерінің ғайләһі, сүнки олардың ниндейдер профессионал білімдері жоқ. Шуға күрә ол иней олатайларды қарауда біз өзіміздің профессионал яқтан ярдам етебіз. Олар біреу де иней олатайларын ташлайым, мына һезгә генә калдырып китәм дигән мақсат қоймайдар. Гомер бақи авылда яшәгән иней олатайларды мин алырга тырышмайм, чөнки улар үзләренең мөхитләренә өйрәнгәннәр һәм улар үзенең шул мөхитендә генә яшәп, озаграк гомер итәсәк. Илһам агай, аңлап бит алмадым, һез кем булып эшләгәнегезне. Аңлата алагызмы? Мин социаль хезмәткәр, белем буенча юристмын. Юрист булып шул социаль учреждениягә эшкә индем дә, һәм шунда яйлап мин дәүләт учреждениягә 10 ел буе эшләдем. Һәр шуннан һуң үземнең шәхси эштә асып ебәрдем. Һез өлкәндәргә ныграк ярдәм итәргә яратасызмы, әллә балаларгамы? Һәр бер баланың ата-әсәһе булырга тиеш, һәм уларның ата-әсәһе уларны матур итеп тәрбияләп, үстерергә, карарга тиештәр. Яңгырлык килеп сыга бит инде, ниндидер ата-әсә үзенең балаһын ташлап, кайдалар сыгып китә. Аллаға шөкер, ундай бүгенге көндә күренештәр һирәгәйде, азайды, социаль сираталар кәмене. Шуңа күрә уларды ата-әсәһе карарга тиеш дәүләт ярдәмендә инде. Без кемнәр мохтаҗ шуларны карарга. Ни өчен безнең илдә карттар йортына караш насар? Караш насар дип әйтмәс идем. Җәмгыятьтә төрле халык бар, төрле кеше яши. Шуңа ничә кеше шунсама караш. Бүгенге көндә карттар йортына караш насар булырга тиеш түгел. Карттар йорты бит инде ул адаккы сиге бер карттыла, бер инәйде ла барып үзебез өйләреннән алып кайтып алып куймайбыз. Шуның өчен улар ниндидер кирәк тапкандар, бәлки тугандары, бәлки күршеләре. Караш төрлесе. Сит илдә Европала нисек? Онда һәрбер гаилә үзенең киләсәген картайгас, нимә эшләячәген алдан планировать итеп яшәйдәр. Бүгенге көндә без бүген бар, иртәгә нимә була, безгә берәүгә лә кызык түгел менталитетында яшәү. Сит илдә улар үзләрен һәр вакыт кайда барасагын белә. Пенсияга сыга икән, ул кайда бара? Үз өендә яшәйме, или карттар йортына, менә Израильдә өйләрен, квартираларын сдавать итәләр. Улар карттар йортына унда 100 тапкырга тимәһәм дә, 10-50 тапкырга сифатлырак хезмәттәр алалар унда иней олатайдар. Бына безнең республикабызда шундай олалар өчен пансионаттар күп бит инде. Һеҙҙеңсә, бынан бизнес эшләүе дөрөҫмө? Бизнес түгел, ул социаль эшкуарлык дип атала. Ул бизнеста, если без 5 сум алабыз икән, без иртәгенә 10 сум алырга өметләнәбез. Ә монда без 5 сум алганбыз икән, шул 5 сумдагына кимәлен күтәрүе, акса алуында кыйынрак. Төрле кеше, төрле караш менә һәдә әйтмешләй. Шул ук кемдер әйтер, ана карттар йорты асканда, карттар йортына машиналар йөрөйдәрме, өй төзиләрме дигән караштар, хүзләр дә булуы мөмкин. Шуңа күрә бында безнең җәмгыятьнең карашын үзгәртүдә тора. Бүгенге көндә мохтаҗлык бар, мохтаҗлык булгас улар кирәк. Һәрбер нимәне дәүләткә генә өметләнеп, дәүләттән генә көтеп яту дөрес түгелдер ул, тибеләм. Әлләп ниндидер мөмкинчелек бар икән, шәхси эшкуарлык асырга ниндидер өлкәлә Уфала күп бит инде шәхси балалар баксалары. Безнең бәләкәсрәк калаларда ондай нимәләр юк, но ул бит ниндидер дәүләттең функцияларын алганнар. Шуңа күрә мөмкин һәм улай булырга тиеш дип әйтүләйм. Чит илдә бит күп нимә шәхси кулларда, укыту, мәктәпләр, дәүләт учрежденияләре һәм шәхси учрежденияләр арасында конкуренция булырга тиеш. Илһам агай, бана һез берәй инәйҙе яки бабайҙы өйөгөҙгә алып ҡайтып ҡарағығыҙ киләме? Бүгенге көндә ондай ысынлап та ондай үҙемә ҡайтып ҡарарға тигән уйларым булғаны бар микән, юҡ микән, алдап ултырмайым, но уйлағаным юҡтыр. Чөнки мин аларға икенсе урында төрлө условиялар биреп, һәм унда ҡарағасмын, ундай башыма ингәне юҡ әле ундай уй. Карттар йорттарының күбәйеүе йәмәғәттең мөмкин хәлгә төшөүме?
Жоқ, ол хәр бүгінгі күнде олар көбейә дип әйтмәсенек. Мына 10 ел элек Башкортстан буйлап Ниса карттар йорты һәм Ниса урын булганын беләм. Һәм бүгінгі көндә Ниса карттар йорты һәм Ниса урын онда булганын беләм. Мескин хәл дип әйтмәсенем, ул бүгінгі көндә кешеләр одагарак яшәй башлаган. Мына Ниса ел элек 66 яшь буга рәхәтле уртаса возраст дип әйтәм. Бүгінгі көндә 73-77 халык картая, яшьләр азая бүгінгі көндә сын әйткәндә. Илһам агай, караусыз калган бабайларды йәлләйһегезме? Тагын берде кабатлап үтәм, мына 10 ел эшләйм. Мин үземдә ошо өлкәлә күп нимә күргән, күпте беләм дип һәр вакыт уйлыйм. Әмма ләкин көндән көн ниндидер яңа вакыйгалар, яңа ситуациялар килеп туып тора. Мин күп карамайм бит инәялаталар. Мен карттар йортында мин 25 инәялатар. Һәр берсенең үзенең гомеренең үтешен беләм. Һәр берсенең нә карашым төрлесе оформлять иткән вакыттарак яллап алабыз да. Дальше уже эш китә, эшләйм. Әһез үзегезнең атай-әсәйегезне карттар йортына тапшырыр идегезме? Бұл харауды бай хиләшә башлаганда көткәйнем, булыр дип уйлагайным инде. Юк, чөнки улар бездә матур итеп тәрбияләнәләр, без 5 балабыз. Һәр вакыт улар безгә пример булып, бездә бүгенге көндә лә көтү балалар өйдә, Аллага шөкер, шуга күрә ондай уйымда юк та, ондай ситуация булмас та дип өметләнәм. Аллага юк. 10 елдан ашыу социаль өлкәлә эшләйм. Бер юттагы балалармен эшләй торган. Кемдер инәялатайларды ла карарга тиеш, ятим калган. Кемнәр мохтаҗ, безнең мөмкинлегебез бар икән, без аларга ярдәм итәргә тиешбез. Баласагызды итләйһегезме? Илеп кенә ибәр алагызмы? Баласакты эшләйдем дә 6-7 яшькә хәтле, кискә хәтлем эштәндә генә йөгереп йөри торган. Кискән генә икенче яктагы кызлар хайырга килһәләр, шунда гына киенеп сыгып тора торган. Баласак безнең күңелле булды. Һәр вакыт төрле уендар уйнай торган. Менә хәзер ул уендарды үземнең балаларыма әйтәм дә, улар аңламайлар да. Авылга барһак, шунда өйрәтергә тырышам, әмма ләкин уларга ничектер yetkirib булмай шул уендарды. Консервный банкка 12 таяк, яшенмәк уйнарга ла белмәй торганнар. Аманда авылга айтак, шул бала булып калабыз, шул балыкка бару безнең беренче максат инде яйгән эшләнек, эшләттеләр дә. Аллага шөкер, бесәнгә йөри белдек, бесән эшләй белдек. Баласакта куркыныч яки кызык вакыйгалар булганы бармы? Куркыныч та, кызык та вакыйгалар күп булды инде. Шул куркыныч менән кызык вакыйга әйтеп хәзер бүгендә һөйләйм дисәң, атай шул механизатор, шул вакытта һунарсыла бит инде. Ул кискеһен кайтала Беларусман әйдә йөреп киләбез, мылтыгын алып алдылар, бер сәбәп киттек инде. Көзге орман, батулар, йыелган бит инде халамдар яталар. Орман исеннән борылгайнык кына бер халам башында аюлар уйнап йөреп яталар инде. Аюның 2 балаһы уйнап йөреп ята, бияқта әсәһе тора инде. Аның иң беренче шунда һүгенеп, иң берсе маңлайга сиртелеп, шул тумураңлагандар дип айтыр алдынан бер һүгене үзе әйткәйнем. Шул мия кызык, аюларды күрү куркыныч булгандыр инде. Но атайдың шалбаны булай һәйбәт булды шунда. Шул кызык та куркыныч та аюлар күрдем заты. Һез мәктәптә отличник идегезме? Сак кына отличник булмадым, но булай отличник булдым. Но бер дүрт сыкты. Уны ла шул азрак яратмаган предметым булган, шул химия дигән, шуны белмәдем инде. Илһам агай, мин аңлаганча ситендә булдыгы дип. Yok, Sitil'de bulmadım. Воронеж'ga барып okudum. Onda bizge Sitil'den gelip okuttular, okuttular. Именно şu sosyal hizmet көрсәтү boyunca Sankt-Peterburg'da okurga yürünüldü. Мәскәүдә okuduk. Келіп Sitil'ge barıp көрүгә хыял бар инде. Ну, киләсе кирәктә. Алла берһә барып күрүп, мөмкинлек баһа. Алла берһә. Һеҙҙең өсөн ҡыҙҙар һуғышҡаны булдымы? Юктыр. Юк, һуғышмағаннарҙыр ул. Өлгөрә торған, без бүлеп ҡуя торған. Сәғәт 5-тә берәһемен, 6-ла берәһемен етәкләшеп берәһен, 7-лә икенсеһемен. Шуға ошертлап бер-береһемен осрашмай торғанлар. Тәүге мөхәббәттәге итләйһегеҙме?
тәуге мөхәббәт. Ул тәуге мөхәббәтне нисек карайын? Тәуге запискалар яздым микән или ул тәуге сыгып, осрашып, етәкләшеп йөрүдем микән? Шуга записка язганнарды ла иҫләйем. Элек СМС булманык бит инде, WhatsApp нимәләрдә язышып утырманык бит. Без ручкаман тиз генә дәрес вакытында записканы язабыз да ташлайбыз. Укытучы шуны перехватывать итәргә тиеш түгел. Күрһәтмәй генә үзебезнең шул адреска апарып биткәргә тиешнек бит инде. Төрле була. Исемен язмаһаң, икенче кызлар алып куанышып утыралар или шулай бит инде. Шуга һәрберне исемен яза торган записка язганда. Шул. Һеҙҙең яуапһыҙ мөхәббәтегеҙ булдымы? Мин мөхәббәт торганда һорауларга яуап дип уйламагайым. Әҙерләнеп килмәгәнем бит әле. Шуга. Әллә, бугандыр инде ниндәйҙер осорда ул бер шул 14, 15, 16 яшьлек вакытта төрле тойғылар була инде һәр береһенән дә. Бөтәһен дә кабып итеп булмай, бөтәһен дә барып итеп өлгөрөп булмай. Шуга бугандыр инде ундай хәлдәр. Илһам агай, һеҙ спорт яратағыҙ? Спорт яратабыз. Мин үзем башҡорт милли көрәше менән көрәштем. Шу 97, 98, 99 йылдарда без Салават райондарына барып көрәшеп, шунда Башҡортостан чемпионы исемдәре алып йөргән булды инде. Вакытында үземдең шул кандидат мастера спорта по борьбе көрәш. Шул. Хәҙер ташланыгыз? Аҙаҡ тапҡыр Муйнаҡ мәктәбенең 100 йыллығы булғанда, шунда сығып көрәштек. Һарыҡты бирмәнеләр инде, еңелдек. Һеҙ үҙегеҙҙе ниндәй китап геройы итеп тояһығыҙ? Бер асында ысын әйткәндә геройҙарма ниндәйҙер сағыштырғаным булманы ла, һәм сағыштырғым килмәй. Китап геройҙарына ғашиҡ булғанығыҙ бармы? Юҡ, ғашиҡ булған юҡ. Мағайын китап уҡырға яратмайһығыҙҙыр? Уҡырға яраттыҡ, хәҙерге ваҡытта аҙ уҡыйбыҙ инде. Хәҙер төрлө информация, мәғлүмәт күп бит инде, шуға күрә ваҡыт ҡалмай тип уйлаған булабыҙ, әсендә ваҡыт күп бит инде. Шул ваҡыт ҡалмай тип китап уҡымайбыҙ инде. Былай һуңға ваҡыт китапты 15-нче йылда уҡығанмындыр, унда ла поезда Анапаға барғайным. Кешегә ҡылған ниндәй изгелегеҙ өсөн ныҡ рәхәт? Мин бөгөнгө көндә эшләгән эшем изге тип һанайым һәм шул маҡсатта барам. Бөтә ҡылған ҡыланыштарым шул уҡ эшемдәге, шуға күрә изгелек, шул бөтә минең эшем изге дип әйтәм. Ныҡ ҙур булһа ла, бейек булһа ла шулай. Бына халыҡта әйттеләр бит әле. Кешегә яҡшы эшләһәң, һиңә ул икеләтә ҡайта тип. Һеҙ шуға ышанаһығыҙмы? Бер ағай менән гел торғайым, ул әйтә инде, тағын тормош бар икәнен белһәм, мына бүген мине кем үсектергән, үсектергмәгән, береһенә лә әйләнеп тағрамаҫтым, тик барым. Шуға күрә без белмәйбеҙ дә инде икенсе тормошта бармы, юҡмы икәнен мин әйтә алмайым. Шуға күрә мин бүгенге көндә эшләйбеҙ, иртәгәге көнгә маҡсаттар ҡуябыҙ. Нимә тип әйтергә, ул беҙҙең көстә түгел бит инде. Шул уҡ сауап алам, изгелек ҡылам тип эшләргә ул дөрөҫ түгел тип уйлайым. Илһам ағай, һеҙ ундай һәйбәт эштә эшләгәс, эсмәйегеҙ тартмайығыҙҙыр егет? Аҙыраҡ алама холоҡлар кешелә булырға тейеш инде. Улай таптада ғына булып булмай бүгөнгә. Нисегерәк әйтергә икән? Юҡ. Юҡмы? Тикшереп бирмәҫһегеҙ әле. Кем белә? Мөғжизәгә ышанаһығыҙмы? Әллә без реаль тормошта йәшәйбез, шуға ҡыйыныраҡ мөғжизәгә. Мин шул 14-15 йәшлек ваҡытта һәр ваҡыт ниндәйҙер үҙебеҙҙең хыял маҡсаттар менән йөрөп, кемделер осратам, ҡайҙалыр, нимәгәлер барып итәм тип йәшәгән ваҡыттарда, бүгенге көндә бөйөк футболсы булыр, немесле мөғжизәгә ышанһам, мин туп тибеп, хыялланып тик йөрөй торғайным, тоже футболист булам тип, шуға күрә мөғжизә юҡтыр инде. Футболист түгелмен бит. Һеҙ йәш алданаһығыҙмы? Алдайлар инде. Бүгенге тормоштың ниндәйҙер өлөшө шул алдаудан тора. Без үҙем кешене алдарға яратмайым түгел, белмәйем. Шуға күрә ниндәйҙер яңылышлыҡтар булған хәлдә лә мин үҙем бөтә кешегә ышанам һәм шуға ышанған ваҡытта төрлө кешеләр һинең менән булышлыҡ итеп тотоноп алырға мөмкин бит инде. Улар алдап та ебәрәләрҙер инде. Алдағандары бар. Илһам ағай, һеҙҙең кәләшегеҙ эшләйме? Эшләйем. Кем булып эшләй? Бухгалтер.
Тимәк, өйдә аксагызды кәләшегез тотам. Бухгалтер бит ул аксаны ханай. Ул тотмай. Улар ханарга тиешләр, һәм кире бирергә тиешләр. Бухгалтерның эше шул. Сынап. Һеҙ ҡасан өйләнештегеҙ? Ничә ел? 15 ел элек өйләнештем, 16 ел элек өйләнештем. Илһам агай, һеҙ үзегеҙҙең туйығыҙҙың датаһын иҫләйһегеҙме? Иҫләйем. Йылын иҫләмәйем, 1 август ауған иҫләйем. Йылын тамдағайым. 2003 йылдың 1 августында. Һуңғы туйдар булғандан, хәҙер бит туйға бараһың да 3 сағат утыраһың да, ҡоҙа-ҡоҙағыҙларҙан танышып та өлгөрмәйһең. Беҙ унда бер көн Баймаҡ районында, икенсе көн Зәншорала, өсөнсө көн былай йыйылып, ҡоҙа-ҡоҙағыҙлар һәр береһен бөтәһен дә таныйлар. Шуға күрә һәйбәт туй булды. Илһам ағай, һеҙ ҡатынығыҙҙы көндә сәскә бүләк итеп шатландыраһығыҙмы? Юҡ, улай итеп шатландырырға, улар да беҙҙе шатландырырға тейешле. Илһам ағай, һеҙ үҙегеҙҙең кәләшегеҙгә яратам тип йыш әйтәһегеҙме? Ул һанап көннәме, аҙнаһынамы, айынамы әйтәбеҙ, кис сайын әйтәбеҙ, иртәнсәк һайын әйтәбеҙ. Мөмкинлек булған һайын әйтәбеҙ инде. Ә ул һеҙгә? Мин әйтәм әйтә, әйтмәһәм көтә инде. Шулай итеп. Кәләшең менән гелгенән дөрөҫөн һөйләргә тейешегеҙ тиҙәр. Һеҙ кәләшегеҙгә алдағанығыҙ бармы? Кәләшләр, алдамаһаң да ышанмай. Дөрөҫөн һөйләһәң дә ышанмайлар. Алдауҙың да сиге булырға, һәр бер нимәнең сиге бар. Если ул алдау беҙгә, миңә, шул уҡ ғаиләмә һәм башҡаларға зыян килтермәй икән, бәләкәс кенә әйтеп алдарға мөмкиндер инде. Бала сағағыҙ алдашҡанығыҙ бармы? Бала саҡта алданым. Хәтиғәт дигән нимәм була торғайны, килешкем була торғайны. Шуны күрдем, быны күрдем тип. Шундай, әпәттәки зыянһыҙ ғына алдауҙар инде. Ә һеҙҙең Мюнхгаузенда уҡығанығыҙ бармы? Кемдә? Мюнхгаузен дигән. Уҡыһам да иҫләмәйем. Юҡ, уҡыһам да иҫләмәйем инде хәҙер. Әйтә алмайым тиҙ генә. Ә һеҙҙең әсәйегеҙҙең күҙҙәре матурмы? Әйе, әсәйемдең күҙҙәре шул, ҡатынымдың күҙҙәре һамаҡ оҡшағандар. Матур күҙҙәрҙе күрә беләм, ярата беләм. Шуға шунда күҙенә ҡарап, ғашиҡ булдым. Һеҙҙең өйҙә кем лидер? Нимә тиҙәр әле? Ир баш, ҡатын муйынмы? Шуның һамаҡ инде. Ҡай ҡабыралар, шай ҡабыралап ҡарайбыҙ да йөрөйбөҙ. Хәҙерге ваҡытта ул ундай төшөнсә ҡарашлар менән йәшәү ҡыйын. Сөнки һәр беребеҙҙең үҙебеҙҙең тормошта роле бар. Вот бөгөн һин улай дөрөҫ эшләмәнең, иртәгә һин тип, улай итеп булмай бит инде. Бергә яуаплылыҡ тоябыҙ. Бала саҡ беҙҙең күңелле булды. Төрлө уйындар уйнайтырға. Балыҡҡа барыу беҙҙең беренсе маҡсат инде йәйгеһен. 6-7 йәшкә хәтле, кискә хәтлем ыштанда килмәй йүгереп йөрө торғайны. Кискеһен генә икенсе яҡтағы ҡыҙлар һыйырға килһәләр, шунда ғына кейенеп сығып тора торғайны. Һеҙҙең ата-әсәйегеҙгә үпкәләгәнегеҙ булдымы? Нисек инде уларға, ата-әсәләргә, үпкәләргә ондай уйҙа булырға тейеш түгелдер тип уйлайым. Аҙыраҡ семтеп алһалар, семтеп алырға тейешләр, ҡайышлап алһалар, ҡайышлап алырға тейешләр. Һәр ваҡыт үҙебеҙҙән тора бит инде. Мин үҙемдең ғаиләм бар бит, үҙемдең балаларым бар, но мин аларға бала булып ҡайтам. Шуға күрә уларға инде үпкә булырға мөмкин түгел тип уйлайым. Һеҙ көтөлмәгән бүләктәрҙе яратағыҙмы? Ул көтөлмәгән бүләкте яратыу булмайҙыр. Көткән бүләк көтөлмәгән килеп килһә, нимәлер уйлап хыялланып йөрөгәнмен дә икән, шуны все уже берәү ҙә бирмәй тип уйлап, шул уҡ көндә килеп бирһәләр, шул көтөлмәгән бүләк була алыр ул тип уйлайым. Шулай, көткән көтөлмәгән бүләкте яратам. Илһам ағай, һеҙ 23 февралдә кәләшегеҙҙән иң яратҡан ниндәй бүләк булды? Әллә улар әйтә бит, һин армияға алмағас, һиңә бигүк ундай бүләк кәрәкмәй тиләр. Шуға нимәһен бирһәләр ҙә ризамын. Нәскейме, галстукмы, бөтәһе лә. Һеҙ ҡыҙығыҙҙы дискотекаға ебәрәһегеҙме? Юҡ әле бәләкәсектән. Бәләкәс тип 16 йәш. Үҙем йөрөй торғайным ул ваҡытта, ҡыҙыма бәләкәс әле. Ҡурҡыныс ситуацияларҙа ҡурҡып ҡалаһығыҙмы? Ул ҡурҡыныс ситуацияларда төрлөсә була бит инде.
була куркканыраак вакыттар шул эш менен бәйле була. Біздің һәрбір ситуация һеҙҙең өсөн ул куркыныс, минең өсөн ул обычный булырга может. Шуға күрә куркыныс ситуациялар юк. Куркмайбыз. Илһам агай, һеҙ алтын балыҡ тотһағыҙ, ниндәй өс-теләк теләр инегеҙ? Бер теләк кенә теләр инем, һау булырга, шул һаулыҡта йәшәргә, туғандарыңа, үҙеңә, шул бер теләк. Илһам ағай, һеҙ кәләшегеҙҙең әсәһе менән тыныслыҡта йәшәйһегеҙ. Аллаға шükür булай. Аҙыраҡ тиргә балалар инде, аҙыраҡ ҡәйнәнән ҡурҡыу тойғоһо булырға тейештер тип уйлайым. Былай бит әле һәйбәт. Илһам ағай, һеҙҙеңсә атай кешелә иң төп сифат нимәлә? Ниндәй? Ғәҙеллек. Беҙ үҙебеҙгә ғәҙел булырға тейешбеҙ. Һәм шул ғәҙеллекте балалар күрергә тейеш. Һәр ваҡыт ул атайҙа ғына түгел, күп кешеләр шул ғәҙеллек сифатын яратам һәм үҙем дә һәр ваҡыт шуға торош итергә тырышам. Һеҙҙең өсөн был донъяла нимә мәңгелек? Мәңгелек исем. Философик яҡтан ҡараһаң, сөнки беҙ бүгенге көнгә килгәнбеҙ дә һәм беҙ үҙебеҙҙең әҙебеҙҙе ниндәйҙер исемебеҙҙе ҡалдырып, беҙҙе һәйбәт һүҙҙәр менән кемдер иҫләргә тейештер тип уйлайым. Һуңынан шул. Илһам ағай, һеҙ үҙегеҙгә һәйкәл ҡуйығыҙ килерме? Юҡ, мин һәйкәл ҡуйғым килмәҫ ине үҙемә, сөнки оҙағыраҡ йәшәгәм килә. Шул һәйкәлде бит тере кешегә ҡуймайҙар. Ә һеҙ ниндәй машинала йөрөйһегеҙ? Российский автопром, үҙебеҙҙең машинала. Илһам ағай, һеҙ Башҡортостан йәмәғәт палатаһы ағзаһы. Был палата ни өсөн кәрәк? Бүгенге көндә безнең йәмғиәттә төрле юнәлештәр бар итендә. Дәүләт органы властьтары бар, хокук һаҡлау органдары бар, средства массовой информация һәм безнең йәмәғәт палатаһы ошо 4-нче сектор дип әйтәбез. Коммерция булмаган, ошо йәмғиәттең төрле өлкәләрендә шул ук экология, шул ук социаль хеҙмәтләндереү, медицина яғынан төрле лидеры общественного мнения бар. Шулар ошо йәмәғәт палатаһы аша үҙләренең уйҙарын şu дәүләт органдарында еткергә тейеш һәм үзләренең кәңәштәрен биреп, без шул менән мәшғүлбез инде. Башҡортостан буйлап эшләү мөмкинселеге юҡ, чөнки мин алыҫта Сибайҙа ятам. Шуға күрә мин Сибай һәм башҡорт уралар яғындағы төрлө ошо коммерция булмаған ойошмалар менән берлектә төрлө проблемаларҙы ҡарап, күтәреп, ошо Өфөгә еткереп, Өфөләр уже үҙенең урынына еткереп торалар инде. Нимәлер вәғәҙә итеп тә үтәй алмағанығыҙ булдымы? Була өстән генә уйлап эшләгән эшләрдә шул вәғәдә иткән нимәләр килеп сыҡмай, әммә ләкин яйлап без бит уйлайбыҙ, вот иртәгә шуны эшләп бирәм дип уйлайһың да, кискен ултырып шуны төпләп анализировать итһәң, уны оказывается бер көндә генә эшләп булмай. Уға айдар кәрәк, йылдар кәрәк. Шуға күрә шулай килеп сыға инәгдә вәғәдәләрҙе ваҡытында үтәмәү. Яйлап үтәйбеҙ. Бүгінгі күндә Мәскәүдән фонд президентский грант дигән йәмәғәттән грант алғаным. Әммә ләкин төрлө хәлдәр килеп сыҡты. Шул уҡ бүгенге көндә минең помещение юҡ. Помещение булмағас, мин ул шул вәғәдәне, даже ул вәғәдә генә түгел, ул договорной отношение. Шуны мин үтәй алмай киләм бүгенге көнгә хәтлем. Һәм Уфаға ла килеүҙең бер сәбәбе, Алла бирһә, кемдеңдер ярҙамы менән мин шул помещение алып, шул вәғәдәмде үтәрмен дип уйлайым инде. Һеҙҙең уйлауығыҙса бәхет хаҡы ниндәй? Хаҡы? Һәр бер кешенең булмышын мин шул һаулыҡҡа алып барып тоташтырам, ниңәлер үҙем дә белмәй ҡалам. Бәхетле булыу өсөн нимә кәрәк һуң? Һау булыр кәрәк. Һәр бер кеше үҙенең көндән көн һаулығын ҡарап, һаулыҡты уйлап, ул бөтә аҡсаны ла эшләп үтеп булмай, бөтә ниндәйҙер эштәрҙе лә эшләп үтеп булмай. Ысын әйткәндә, нисә йыл Уфаға киләм, бүгенге көндә генә мин балаларҙы бергә үҙем менән Уфаға алып килер мөмкинселеге булды. Сөнки төнгө 4-тә сығып китәһең дә, кире бер шул уҡ төнгө 4-тә ҡайтаһың, көн төнө. Бүген бер һәйбәт нимә булды, суббота көнө беҙ уҡымайбыҙ хәҙер. Шуға күрә мөмкинселек булды балаларҙы ултыртып алып килеп, бергәләшеп йөрөп, шул күреп, улар һаулығын нығытып, төрлөсә йөрөйбөҙ инде шуға. Һеҙ үҙегеҙ күпме йыл йәшәр инегеҙ?
күпме бергәндәр шунсам яшәрен, ну мин 94-кә хәтле яшәргә уйлыйм. Шул 94-кә хәтле үз аягымда, үз аңымда булып, йөреп, эшләремне бетереп, шулай мен картайым 94-тә, 96-га хәтле яшәгәйнем, мин әйтәм, яра 2 елын әметтем 94-кә хәтле яшәрмен дип үмитләнәм. Илһам агай, һезгә булган аксагыз етәме? Җитә. Акса уйлап караган берасында етмәсәк, берәүгә лә бүгенге көндә акса артынан куып йөргәнем юк. Ашарга икмәгем бар, яшәргә өем бар, йөрергә машина бар, киендерә алам балаларымды, нимәләр кирәк, ниндидер алу мөмкинчелеге бар. Шуңа күрә җитә. Күбәйтергә уйлаганың юк. Ну, оны күбәйтер өчен бит күбрәк эшләр кирәк. Күбрәк эшләһәң, шул гаиләне күрү, гаиләне югалтылу мөмкинчелеге лә бар, наверное. Эшләгән һайын, һин гаиләне азрак күрәһең, балаларны азрак күрәһең, шул ата-әсәләргә азрак кайтаһың. Өлгерү кирәк. Кайтып мөмкинчелек бар, шәмбе көне ата-әсәләргә кайтып килеп, гаиләп эшләп, үзең гайыңа бүгенгә yetkәнсә эшләр кирәк. Фотога төшөргә яратаһығыҙмы? Юк, фотога төшөргә, ну, яратмайм бул нишәптер. Өйрәнә алмайм монда фотога төшөргә, ураган һәм фотога төшөргә. Шул ук социаль сетьләрдә апарырга кирәклеген аңлайм. Әмма ләкин шул ук апарам дигән һәрбердә фотога төшөргә. Мен яңарак командировка баргайным. Ростовта йөреп атам да. Мен звонтта, һин Ростовта түгелһеңме әле? Нишәптәм, һин фотоларың юкты. Мен улай итеп фотога төшеп, тартып йөрергә нимәһе юк. Мен әйтәм, сертификатларды бирдем дә, фото төшеп җибәрдем инде, күрһәтеп сынапта мен Ростовта икән. Хәтта кеше ышанмай куя иногда. Шул фотоларга ышанмайдар. Һеҙҙе нимә бәхетһеҙ итә ала? Яңғыҙлык, Илһам агай, һеҙҙеңсә бәхет ниндә итте? төс. Мин ысын әйткәндә, мен төшереп утырам, анда күп төсләр күрәм бит. Мин төсләрде бүйек белмәйм. Мин теге яшел, кара, ак, кызылды беләм. Ана башка төсләрде бүйек белмәйм. Бәхет ул ак төс. Берендә дә бысракһыз, берендә дә төрле тапһыз, наверное, шул бәхет төсе ак дип беләм. Ата-әсәләргә, үпкәләргә ондай уйда булырга тиеш түгелдер дип беләм. Азрак симтив алалар, симтив алырга тиешләр, кайшлап алалар, кайшлап алырга тиешләр. Һәр вакыт үзебездән тора бит инде. Мин үземнең гаиләм бар бит, үземнең балаларым бар, но мин аларга бала булып кайтам. Шуңа күрә аларга инде үпкә булырга мөмкин түгел дип беләм. Илһам агай, һеҙ бүген килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Әйҙәгеҙ, хәҙер беҙҙең портреттарҙы ҡарап, үҙегеҙгә иң оҡшаған һайлап алығыҙ. Ярай. Әйҙәгеҙ. Ҡайҙа башлайыҡ? Цветной эшләгән. Мин оҡшамағым бит. Илһам агай үҙенең тормош юлын бик матур һәм яҡшы башлаған тип уйлайым. Сөнки кешеләргә ярдәм итеү, ғүмерҙәренә мөғжизә китереү ул әлбиттә ҙур эш. Миңә бүгенге әңгәмә бик ныҡ оҡшаны. Илһам ағай ул саф күңелле, алсаҡ йөҙлө кеше тип күрҙем. Сөнки ул кешеләрҙе бик ныҡ ярата һәм балаларҙы. Уларға ярҙам итергә тырыша. Үҙемдең портретымда Илһам ағайҙы йылмайған итеп күрһәттем. Сөнки ул миңә изге кеше һымаҡ тойолдо. Мин беренсе тапҡыр булһам да, миңә бөтәһе лә оҡшанылар. Һүрәтемде тырышып төшөрҙөм. Портретты матур төшөргәндә, үҙемә оҡшамаған һымаҡмын. Беренсе портретым булғанға, бәлкем шуға уйлайымдыр, миңә оҡшамағандыр тип. Илһам агай менән таныш түгелмен, ләкин миңә бик оҡшаны уны һүрәт төшөрөү. Ул минең менән бер райондан килеп сыҡҡан һәм таныш ауылдан булып сыҡты. Мин бик шатмын уның менән танышыуыма. Тағы бер ҡарайым.
Бүтәһеле матур эшләгән, Айдар эшләгән портретты айланып. Күҙҙәрен мин уның матур итеп күрәтергә тырыштым. Сөнки үҙе әйтеүенсә, ул кешенең тәүҙә күҙенә ҡарай тип. Әйҙәгеҙ хәҙер беҙҙең менән селфи төшәйек. Рәхмәт. Рәхмәт. Ярай, һаулыгыз. Рәхмәт. Һаулыгыз. Рәхмәт. Илһам ағай ул ныҡ ярҙамсыл һәм изге кеше. Ул үҙе мөғжизәгә ышанмаһа ла, ләкин ул хыялына ынтыла. Илһам ағайға уңыштар теләйем һәм килгәне өсөн уға ҙур рәхмәт. Балаларға ҙур рәхмәт. Ниндәйҙер уйҙарға һалдылар. Уларҙың һорауҙарынан анализлап, Алла бирһә, тағын төрлө проекттар тормошҡа ашырмын тип уйлайым, Алла бирһә.